Di luwa harus lahé semacam komitmen peusaboh droe di dalam Kongres Bangsa Aceh. Banmandum komponen bangsa Aceh, banmandum elemen bangsa Aceh, banmandum stakeholder bangsa Aceh, peusaboh droe di dalam konstitusi dan institusi Aceh dalam bentuk, tabentuk kongres, peue kheun kongres nyan? Akan melahirkan legitimasi bangsa Aceh untuk diakui saboh institusi negara Aceh nyang uroe nyoe ka hana lé. Contoh, nyan posisi wali negara nyan hana. Geutanyoe hana wali nanggroe, hana hierarki wali nanggroe di dalam susunan hukum negara Aceh. Nyang na wali negara, wali nanggroe nyan hana. Nanggroe nyan anak negeri nyan. Oke. Nyan muphom. Jadi, tanyoe hana peureulée tapersoalkan lé posisi Meuntroe Malik selaku pemangku adat nyan, hana leubeh daripada lembaga MAA nyan, Majelis Adat Aceh. Uroe nyoe ibalek wali nanggroe. MAA pih mantong di Aceh nyan. Jadi kan, nyan kan paradoks seubeutôi jih. Karena fungsi wali nanggroe nyan hana hak politik geuh nyan, maka hana jeuet peugah sapeue. Hanya seubatas peusijuek ureuëng, peusijuek Jawa trok u Aceh. Ka? Hai peusijuek menteri-menteri cara nyang Jawa bangai nyan kheun lôn. Kan lam Belanda jih. Pakon jeuet kheun Jawa bangai? Ureuëng ka iteumah lé ureuëng Aceh nyan kembali. Jawa bangai, Jawa kalon muka jih, kalon luburon, kalon luburon ko ceki. Geutanyoe tatamong lam sistem Indonesia nyan, taubah jih lagée ureuëng tulak geureubat. Hah, meunianggap ita? Hana, it's nothing. Nyoe maka jih ureuëng Aceh solusi yang terbaik. Oke, kemudian solusi diperkuat, Gubernur. Oke, solusi jih ureuëng. Ya. Di luwa harus lahé semacam komitmen peusaboh droe di dalam Kongres Bangsa Aceh. Banmandum komponen bangsa Aceh, banmandum elemen bangsa Aceh, banmandum stakeholder bangsa Aceh, peusaboh droe di dalam konstitusi dan institusi Aceh dalam bentuk, tabentuk kongres, peue kheun kongres nyan? Akan melahirkan legitimasi bangsa Aceh untuk diakui saboh institusi negara Aceh nyang uroe nyoe ka hana lé. Contoh, nyan posisi wali negara nyan hana. Geutanyoe hana wali nanggroe, hana hierarki wali nanggroe di dalam susunan hukum negara Aceh. Nyang na wali negara, wali nanggroe nyan hana. Nanggroe nyan anak negeri nyan. Oke. Nyan muphom. Jadi, tanyoe hana peureulée tapersoalkan lé posisi Meuntroe Malik selaku pemangku adat nyan, hana leubeh daripada lembaga MAA nyan, Majelis Adat Aceh. Uroe nyoe ibalek wali nanggroe. MAA pih mantong di Aceh nyan. Jadi kan, nyan kan paradoks seubeutôi jih. Karena fungsi wali nanggroe nyan hana hak politik geuh nyan, maka hana jeuet peugah sapeue. Hanya seubatas peusijuek ureuëng, peusijuek Jawa trok u Aceh. Ka? Hai peusijuek menteri-menteri cara nyang Jawa bangai nyan kheun lôn. Kan lam Belanda jih. Pakon jeuet kheun Jawa bangai? Ureuëng ka iteumah lé ureuëng Aceh nyan kembali. Jawa bangai, Jawa kalon muka jih, kalon luburon, kalon luburon ko ceki. Kan peugah haba lé, "Oh, mak menghina apa naik lakée jih Jawa." Memang lagée nyan, keutat keujam watée ikoh teupeu ureuëng Aceh, watée timbak ureuëng Aceh. Hak. Macam-macam. Nyoe payah tapeugah lagée nyoe beujeulaih. Jadi akhé jih uroe nyoe, solusi yang terbaik adalah tanyoe bék seutôt-seutôt gob lé. Seutôt rauh indatu yang berkiblat kepada konstitusi, cara-cara seumiké perjuangan. Peukara awaknyan peugah pilkada, bék jak. Mula beu-beu sampéng rumoh teuh lagée ureuëng khanduri na. Khanduri Cina sampéng rumoh, tanyoe keunan Cina sampéng rumoh. Isi bui kubu keunan. Iji pajoh bui. Keunan Cina lagée Cina peunayong kan. Na ureuëng Aceh geujak pajoh khanduri Cina hana kan. Padahai ngieng ada umat ka bék bui ko. Tamyak cigah anjing Cina Pancasila. Seubeutôi jih mubui anjing di rumoh lam rumoh Cina. Tetapi karena na Pancasila pakon hana uleue, tikoh, tikoh pajoh anjing tetap. Meunan lah kira-kira. Maka solusi jih uroe nyoe, gaya peuteupat nyang kon buet droe. Peuteupat buet droe aju masing-masing. Uroe nyoe harus lahé. Peukeumamandum komponen bangsa Aceh dari ulama, dari santri, tokoh ulama, konglomerat, saudagar, banmandum duek. Nyoe kan seubeutôi jih lôn hana jeulaih peugah ata nyoe. Memang peugah nyoe, lakée ma. Karena sipa-i uroe nyoe dipeukaya lamiet jih hanya seubatas jipajoh bu saja. Meunyoe ureuëng Aceh cit ka ipeugah sih. Dan kaya-kaya lamiet-lamiet jih uroe nyoe nyang na di Aceh, peu keuh gubunur jih, peu keuh bupati jih, peu keuh ketua parlok jih, nyan hanya seubatas jipajoh bu saja, jijak Jakarta ibi nyan. Nyan tapi roy Jawa ya keng-keng roy. Icok nyan resources, general resources nyan, asoe bumoe Aceh keng-keng roy ngon awak-awak luwa nanggroe. Di apa Aceh ipeulalém nyang teungku-teungku dayah ipeulalém ngon beuet kan. Ipeugah dayah BO. Jadi nyang icok siuroe, nyang 360 uroe teuh lam situ nyan ipuplueng Jawa mandum. Nyang ipeudepan lé ureuëng Aceh uroe nyoe ata siuroe. Oke. Ata siuroe nyan pih kon keu bansa Aceh jih, keu lamiet jih. Wang keupeue tapeugah ata-ata thot. Jadi peue solusi jih? Dua lagèe geupeugah bunoe. Bunoe Teungku Panglima Tahan na geupeugah. Ilong bèk lé ulang lé na geupeugah. Nyan solusi nyang göt. Apabila bansa Aceh ka siap. Apa nyang geupeugah di Teungku Cuki, cit göt. Mandum segala cara jeuet tanggong di Aceh nyan, hana jeuet tudoh macam-macam keu bansa Aceh. Maka uroe nyoe, supaya mendapatkan legitimasi kheun pengakuan bansa Aceh di luar dan di dalam harus lahé kongres yang diikuti banmandum komponen dan stakeholder bansa Aceh, hana piléh peureuh na. Di sinan jeuet tanyatakan peugah melalui manifesto politik atau press release internasional, sehingga kedudukan wali negara, ka hana jeuet taangkat sidroe wali negara, sabab ipeuyeh hana selevel dengan Teungku Hasan maksud almarhum Al-Syahid. Ka mangkat jih tuha peuet, tuha peuet adalah tuha peuet negara selaku pemangku wali negara. Jeuet peuet droe. Tapiléh padum boh wilayah di Aceh nyan 17, watèe teuh tapeugah. Jeuet. Jadi, ureueng nyan akan geupeulahé sidroe pimpinan revolusioner. Karena situasi Aceh uroe nyoe adalah situasi revolusi. Harus lahé pimpinan revolusioner, bèk lé Perdana Menteri, nyoe menurut lôn. Karena Perdana Menteri hana dua droe. Hana peukara nyang hana jeuet keuhalangan di dalam perjuangan. Bila peureulèe ureueng-ureueng hon nyoe harus geuikut sertakan untuk geuduek geumupakat kiban bèk teumpat lagèe ureueng peukheun jak keumawe, hana watèe ka seupôt saja ka dakwah lom, ka keumawe lom. Jadi, kon cerita keumawe uroe nyoe, kon cerita lagèe. Ya, solusi kiban? Solusi jih meunoe, Teungku Anto. Solusi jih harus na lahé saboh kongres. Keputusan bansa Aceh nyoe harus diakui oleh bansa Aceh dan tapeuthèe bak dunia internasional melalui manifesto politik hasil kongres bansa Aceh yang diikutkan oleh mandum komponen lah, termasuk stakeholder nyang beuku ulama, santri, saudagar, mandum lah, mandum. Hana beda. Partai lokal payah hôi. Partai nasional payah hôi meunyoe ureueng Aceh. Sabab di sinan geutanyoe kon lé cerita pribadi. Meunan ilèe leubeh kureueng. Assalamualaikum. Oke. Salam. Super elegan, super elegan. Nyan ka jeulaih solusi Teungku-teungku meutuah, apa, Teungku Fadlun pun watèe ka geupeugah meunan kan geubri solusi. Cuma nyang jadi pertanyaan jih memang ka 18 thon, geutanyoe gohlom melahirkan. Mungkin nyoe keuh upaya maksimal mungkin Teungku Fadlun peugah bunoe, semoga nyan lahé. Meunyoe nyan ka lahé, berarti peue nyang lôn sampaikan bunoe berarti ka na ureueng nyang peurintah berdasarkan manifesto perjuangan. Oke, nyoe Pak Atuk. Ka awai that keu kami, mungkin hana saba lé peue geupeugah laju Pak Atuk. Gas. Meunoe hai nyoe lakèe meu'ah lé, kadang-kadang tu na meukiah lidah kan. Nyoe lakèe meu'ah lé. Hai lidah pih hana tuli. Hana lakèe-lakèe meu'ah, itu watèe ureueng laén lakèe meu'ah. Bah meunyoe tapeugah tu kongres, kongres nyoe lagèe tapeudeuh droe, tinggai cok poto sagai. Kam sapa teumandum tinggai bungkôh sagai. Tapi meunyoe bak lôn hana setuju kongres nyan. Karena kongres nyan ban tahôi ulama-ulama mandum geutanyoe ka jeuet lah adat Cina. Tapi teungoh tamupampang poto teungoh saboh-saboh irama. Nyang warga negara Indonesia disampôh, nyang warga negara luwa ya alhamdulillah aman-aman mantong. Jadi lôn meunyoe kongres lôn hana setuju. Teutapi ureueng droeneuh solusi jih beumeusaboh di luwa nanggroe, hon wala kahon, neumeusaboh neupeugöt diplomasi luwa beukuat lagèe nyang ka-ka. Nah, ban beumeurumpok deungon ureueng di luwa-luwa nanggroe. Beuna nyan solusi ureueng droeneuh. Tapi meunyoe i dalam dan neupeugah ureueng lagèe haba nyan cit. Nyoe dan neupeugah i luwa meu'èk asèe, di dalam meu'èk bui. Nyoe saban teuh mandum. Alèh nyan tamubrah sagai tanyoe inoe bak TikTok banyak peubula-bula bola teuntèe ka meuthon-thon. Terlepas apapun. Sigoe jimeusu Muzakir Manaf, adak tapeugah jih pengkhianat macam-macam, tapi meugok-gok donya. Tapi tamusu tanyoe gohlom teuntèe meugok-gok donya. Karena Muzakir Manaf ureueng di dalam nyang sangat bermasalah, meunyoe tapeugah MoU nyan bèk lé meucukôp, MoU nyan tiep hana lé. Cuman solusi jih pakriban ureueng nyoe, ci peudong kantô GAM tiga. Ureueng droe nyang na di luwa nanggroe, ci mupakat tapeudong kantô GAM tiga. Ban seluruh Aceh, 17 boh wilayah, 17 boh beuna kantô GAM. Nyan ilèe support. Nyan ureueng droe nyang na diplomasi luwa uroe nyoe, neupeugah uroe nyoe, beu-éh neupeutamong wartawan-wartawan donya. Contoh lagèe tamong uroe jih William Nelson, nyan mantong data bak jih. Uroe nyoe lakèe data bak jih prang. Meurumpok ngon awaknyan. Peurtama media luwa, peugah revolusi rakyat Aceh, bèk keureubeuen ureueng Aceh. Yel-yel kemerdekaan. Nyan jih, nyan inoe hanya tapeubula-bula teuntèe, akhé buet teuh salah taculok dawa. Nyang dawa sabe keudroe-droe nyoe hana. Hanya tamubrah sagai sabe keudroe-droe, Teungku Syekh, Teungku Balon, ci nuduh ureueng droe, Surah Habib, Arif Fadilah, sidroe gurée Raman, ciduk. Oh na pendiri watée awai mantong udeb geuh, ciduk ngon ureuëng nyan. Peugah jalan solusi uroe nyoe nyang gét. Kiban untuk tatumpukan untuk jadi revolusi rakyat Aceh atawa referendum. Nyan baru mantap. Nyoe hana. Kan tugam hana, hon nyang na lé hon. Hana teupeu hon. Nampak. Jadi nyoe nyang harus na solusi nyang akan tateumikir, pakiban saban-saban, baik di luwa maupun di dalam. Nyoe nyang harus tateumikir. Bersatu nyoe. Nyan hana cara. Lagi meunyoe tapeugah uroe nyoe sarong Jawa, si pulan Jawa, si pulen Jawa. Itanyoe pih nyang tauem Jawa pih. Na rakan-rakan tanyoe kadang ya uem Jawa. Cuma ikab-kab meudeuet-deuet lam mukim. Nyang harus tateumikir nyoe, bèk lé tapikir. Ya, bèk. Nyang tapikir harus keu ukeue nyoe pakiban. Oke. Ureuëng tanyoe Aceh ipajoh. Nyang ka dipajoh di Jawa, ureuëng jih muploh thon ureuëng jih dipajoh di Jawa. Oke. Nyoe nyang harus tateumikir nyoe. Oke, oke. Oke, nyan kam geunyeue ke baju sang pangatu. Tapi alhamdulillah beutôi nyan. Jadi posisi nyan lôn peukuat ata pangatu sampaikan. Memang nyan nyang geupeugah Teungku Fadlun pun nyan teungoh geurancang, pangatu kan. Mungkin meunyoe kongres, nyang geumaksud deungon kongres, nyan mungkin ureuëng-ureuëng luwa atau toh nyang jeuet mewakili, semoga beuna legitimik kheun, beuna legalitas kheun. Nyan mungkin tujuan Fadlun. Oke, nyan ka tangga inan Teungku Pangatu nyoe pandangan terbaik kali nyoe. Oh, ka geuteun di Teungku nyoe. Oke. Nyoe opposite lé. Jadi nyoe tokoh muda nyoe. Jijok pandangan bak tokoh muda nyoe, dari ureuëng-ureuëng akademik itu. Silakan opposite. Neutanggapi ata Teungku Fadlun jeuet droeneuh pandangan gobnyan atau droeneuh bri pandangan laén jeuet, beserta beuna solusi menurut aneuk muda. Lanjut opposite. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, syedara-syedara. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, lanjut. Di tabang agam ata Allah peugah bunoe. Lôn sepakat na. Karena memang uroe nyoe, mandum ureuëng lah ka sadar bahwa uroe nyoe le that nyang hana jelas lom. Dalam perpolitikan Aceh memang uroe nyoe leumoh ureuëng tanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang ka watée nyang ka lheueh teupiléh dari 20 thon nyan memang hana kontribusi, nyang carông teumeulih. Jadi teumeulih ketika pemilu peugah nyoe peugah jih, pakai foto wali, maka jih lôn sepakat na. Karena memang uroe nyoe secara apa kan, secara akademik lôn melihat, meukalon nyan, nyang lôn kalon adalah teumeulih nyang pada berkepentingan. Jadi ketika na peukheun, pemilu lagée nyan ka teumeulih keunoe teumeulih keudeh. Sehingga apa? Sehingga kon nyang diamanahkan lé rakyat. Tapi pada dasar jih sebenar jih, nanggroe tanyoe memang kedaulatan bak jaroe rakyat. Jadi ureuëng-ureuëng nyang ka dipeuék bunoe lé rakyat, nyang ka digaji lé rakyat, bang Athaillah peugah bunoe dari pajak rakyat, dari mandum, peukheun dari hasil bumoe nyang ata rakyat cit, nyan sebenar jih bekerja untuk rakyat. Jadi kon bekerja untuk seumeulih ketika na kepentingan droe. Nyan mandum ureuëng mungkin sepakat lam grup nyoe. Jadi yang diperlukan adalah sepak terjang dari ureuëng-ureuëng nyang ka terpilih, baik dari dewan ataupun dari eksekutif. Jadi maka jih nyan meuseu lagée soe mantong nyang ka duek. Nyan memang lemah, istilah jih kon cuma lemah, nyoe lemah mantong hana masalah. Tapi impoten, tidak menghasilkan apa-apa. Dengan anggaran otsus nyoe 3,9 triliun tiep thon nyan, tapi hana peue-peue nyang ka terjadi di Aceh. Ka di luwa tema, cuprek geupeugah Teungku Fadlun, panggong, panggong. Ya, memang di luwa tema, tapi untuk mengarah ada betul-betul ke dalam tema lom. Pilkada, nak peugah pemilu. Juga kena peugah solusi keu untuk Aceh Merdeka bagaimana? Ya, ya. Ka beres. Jadi maka jih ureuëng-ureuëng teumeulih uroe nyoe nyang peureulée lôn peutrang, nyan memang Bèk, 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 Bèk céh-céh lé. Bèk céh-céh. Laju watèe sigoe sapo lé. Lanjut opposite. Nah, tapeukuat laju keu solusi nyang kheun Bang Atu. Bri tamong keu solusi laju. Lanjut kiban. Solusi jih ka sepakat lôn. Solusi nyan memang lam bentuk, na padub-padub boh bentuk. Jeuet lam bentuk meuseu parlemen jalanan, tron peugèt aksi, lam bentuk kongres pih jeuet, deungon aksi-aksi kongres di dalam kongres enteuk bèk yo keu kongres. Nah, jadi ureueng hana paham kongres nyan meurunoe lé peue lam kongres, asoe kongres. Kamoe ka lheueh peugèt kongres mahasiswa awai. Jadi bèk beranggapan bahwa kongres nyoe icok saboh boh. Hana, kongres nyan hana melanggar konstitusi, hana melanggar undang-undang. Nyan adalah aspirasi masyarakat yang akan dituangkan ke dalam, peue kheun, mendesak pemimpin, baik legislatif ataupun eksekutif. Ha, jadi bèk goyang keu kongres. Han gadôh keunoe bu lam kongres nyan. Ha, maka jih lôn peugah, penjilat-penjilat nyoe memang iyo awaknyan. Iyo memang di saat peue, di saat memang peue kheun meugok-gok donya segala macam nyan hana. Karena pada dasar jih kon na. Nyan bahasa-bahasa peutakot aneuk bansa. Tapi uroe nyoe aneuk bansa harus kritis, harus cerdas. Karena memang leumoh kepemimpinan. Jadi harus ambil alih kepemimpinan baru. Peuék ureueng baru yang memang mumpuni dalam hal mengelola Aceh, maka pilih nyan. Nah, dan lôn meunoe na kureueng sepakat bacut dari Bang Athaillah, meuseu seandai jih hana peue kheun tolak pemilu, tolak pilkada, nyan memang kureueng sepakat lôn. Karena pakon? Karena ketika ditolak pilkada, maka di-PJ-kan gubernur lé Jawakarta tu. Ha, jadi nyoe tanyoe hana cok adil, hana cok sikap dalam hal pemilu, hana tapiléh, maka nyang piléh nyoe ureueng-ureueng hana gèt enteuk, maka terjadi peue PJ gubernur nyang awaknyan usul ataupun ureueng-ureueng nyang peue kheun na kepentingan untuk piléh gubernur. Ha, jadi tanyoe talô lom dalam hal perpolitikan, meunan leubeh kureueng. Jadi kongres ka sepakat lôn nyan, tinggai jalankan aksi mantong, pajan untuk, peue kheun, pajan pelaksanaan ka sepakat lôn. Meunan, Syeki. Terima kasih. Oke. Super, super elegan. Super elegan. Beda, oke, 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 oke. Oke, Teungku, lôn peukuat ilèe. Oke, oke, oke. Lanjut lôn, bro. Oke, oke. Oke, solusi ke depan nyang peureulèe tapeugah, kon gantoe peumimpin mantong. Nyan buet sot-sot nyang akan tapeubuet. Kon gantoe peumimpin mantong. Bak people power nyoe nyang akan tagrak nyoe sigohlom pilkada, kon gantoe peumimpin mantong. Nyan sama hal konyol nyang akan teujadi di Aceh. Ya, sistem di Aceh nyang harôh taphok. Ban taphok sistem demokrasi secara pemilihan melalui demokrasi nyang ka meusaboh bansa Aceh. Karena hana teumpat lé bersaing, hana teumpat lé bertarung, karena panggong demokrasi nyang ka taphok. Hana udeb lé partai di Aceh, muparnah hana udeb lé nyang tapeugah. Tapakèk sistem kerajaan, sistem pun monarki secara lah, nyang hana melanggar ngon 1945 nyang tapeugah. Nyan barô meusaboh bansa Aceh. Barô merdeka, meunyoe ka meusaboh bansa Aceh, ka merdeka, boleh peugah. Hana wah tamuprang lé. Ya. Jadi, tinggai suarakan bak ureueng-ureueng GAM nyang meudukung bak buet keumeurdekaan, ci meudukung lé bak people power nyoe. Maupun di luwa maupun dalam nanggroe. Nyan barô hana berpihak kepada partai, meudukung. Bantu, suarakan kiban cara rakyat beugeuja. Nyan nyang tapeureulèe jinoe sigohlom pilkada. Nyan barô meusaboh droe bansa Aceh. Meunan lé Salafi. Oke, nyan saboh sisi sangat super elegan, bahwa pandangan droeneuh tarevolusi sistem dan rejim segi meusigoe. Jadi, meunyoe mantong sistem dan mantong rejim nyang lagèe nyang ka lheueh tajok keu peurjaan 18 thon nyang meunurot Teungku Offset pun, nyan han akan berjalan peue nyang tasampaikan, karena ide dan pikiran hana teubiet bak ureueng-ureueng nyang ka-ka nyan. Maka dalam people power atau power of the power tagunakan, maka jeuet talakukan revolusi rejim dan revolusi sistem. Dengan kata revolusi nyan kembalilah bak ideologi Aceh Merdeka dengan cara non kekerasan. Nyan lôn peukuat. Oke, nyoe Teungku Riz, aneuk muda nyang dari Burokon ka lakèe, lakèe yue dan ka trép di dalam hana geutanyoe beuhaba, bak ureueng laén beuhaba. Lanjut Teungku Riz, 07, hantam aju. Lanjut, lagèe peue nyang na lam pikiran droe. Beuna solusi beuh, lanjut. Ya, sangat setuju dengan non blok nyang peugah meunan cit ata nyang agam ata Allah. Jadi, bak lôn, jadi, Azamatullah, kiban menurut droeneuh jika ada hon-hon menyerang people power nyoe, tapi hana setuju dengan people power nyoe, kiban menurut droe, menurut pandangan droeneuh Azamatullah? Malah menyerang, malah dipeubrok, hana setuju lom. Sedangkan nyoe adalah jelas-jelas revolusi masyarakat, keinginan masyarakat. Meunan bacut bak lôn. Oh, ma, nyan payah kheun super elegan hego. Super elegan Teungku Riz 02. Super elegan, super elegan. Nyan sigohlom lôn jok keu nyang laén, nyoe payah tadeungoe jawaban Teungku Agam Tailah nyang menyangkut revolusi nyang geutanyong di Teungku 07. Pakon kemudian ureuëng luwa nanggroe hana geufokus bak reuncana revolusi nyoe, seumoga teugerak revolusi lé. Nyan Teungku Agam Patailah atau Teungku Patrun, silakan nyan dilée neujaweueb dan neubi alasan-alasan oleh droe meunyoe memang nyoe lagée nyan. Lanjut Teungku Agam Patailah. Gét, jroh kru seumangat adoe meutuwah Teungku Riz dan syedara-syedara nyang laén. Jadi konteks seurang atau hana seurang, ulôn keudroe pih hantom lôn deungoe kan. Peu kheueh ateueh nan hon, ateueh nan presiden, atau ateueh nan organisasi yang dipimpin oleh Perdana Menteri atau oleh ateueh nan kelompok nyan. Jadi tanyoe kan bék sempat uroe nyoe, ureuëng Aceh keudroe nyoe kan diadu domba, lagée diadu domba awak partai lokal di dalam, di Aceh, di luwa nyoe. Tasadari atau galak atau hana galak, memang geutanyoe nyoe teungoh dipeupaki, peu kheueh di luwa atau di dalam. Nyoe kan keukuatan propaganda penjajah. Biasalah. Jadi lôn kira hana alasan bagi bansa Aceh diatham kongres soe mantong peugét uroe nyoe di Aceh. Pakon? Karena Aceh uroe nyoe kan terjadi dalam situasi revolusi. Pakon tapeugah situasi revolusi? Makna revolusi nyan nyang lôn paham beuh, deungon iéleumé nyang lôn meurunoe. Mungkin jeuet treuk geubi tanggapan lé ureuëng laén. Yang tidak bisa dikontrol oleh pemerintah yang sah. Nyan arti revolusi di dalam perjuangan. Perubahan per detik situasi keamanan dan keamanan, ketertiban masyarakat di Aceh dalam situasi yang tidak bisa dikontrol. Karena apa kan? Terjadi kevakuman kepemimpinan dan pemerintahan apabila tanyoe tatinilai dari segi perjuangan. Tapi meunyoe tanilai dari hukum Indonesia, malah Kapolda Aceh, soe nyang peuék bendera ureuëng Aceh dianggap nyan melecehkan wibawa pemerintah Indonesia. Padahai si penjajah, pane na wibawa watée tamong hana ilakée izin. Ya peugah wibawa jih ureuëng nyan. Sampai ya peuyo-peuyo ureuëng Aceh. Nyan saboh. Lôn kira hana alasan peu kheueh hon, peu kheueh pribadi, peu kheueh ateueh nan presiden, perdana menteri untuk diatham mandum perjuangan, ya peu kheueh dalam bentuk kongres, peu kheueh dalam bentuk, peu kheueh people power, peue mantong. Karena PBB keudroe 238 macam cara jih tapeugét untuk tapeubibeuh nanggroe nyan dilindungi oleh hukum Convention Geneva, Convention Geneva, Undang-Undang PBB, nyan jeuet neubuka, bék lôn ya ceuramah ureuëng droen lah. Hana gét, teukesan lôn ya bi ceuramah kan. Jadi, secara hukum internasional mantong, secara convention, macam-macam, jeuet tapeujak barangkapeue mantong jeuet tapicrok ateueh nan penjajah baru. Ya, ateueh nan perjuangan, karena Aceh nyoe dianggap nyoe persoalan-persoalan sovereign state kan, kedaulatan negara. Nah, di sinan akan terjadi kecelakaan terhadap hak-hak asasi manusia yang uroe nyoe diakui oleh rejim Jokowi. Jadi kembali ke dasar bunoe. Peu kheueh nyan pakiban, hana alasan. Peu kheueh pribadi, peu kheueh kelompok, peu kheueh di dalam, peu kheueh di luwa, hanjeuet diatham nyan aspirasi, peu kheueh melalui people power, macam-macam hana jeuet itham. Cuman masalah jih diganggu jeuet karena teuh hana tatuoh kiban cara gerakan jih sehingga pakon Teungku Syeki sampai gagal. Padub-padub nyoe nyang ka geupeulaku. Nyoe karena lôn lakée meu'ah si Teungku Syeki, iganyan ka lôn geupeubuet ka geusurak. Jadi geutoh ijak. Jadi koh ju aki geuh. Jadi uroe nyoe strategi Badan Intelijen Indonesia yang bekerja di Aceh nyan trok bak awak balek rukok, oh, kaya, trok awak sampoe broh ka ingui. Meunan keuh lagée KPK ingui awak Miss Boy bak hotel nah. Pakon ureuëng jih peugah OTT. Penangkapan tangan pih keunan. OTT pih keunan. Orang tangkap tangan lah itu. Pakon jih peugah nyan? Karena mandum hotel nyan diingui secara per job ikheun, per job peue bahasa tanyoe. Pada saat yang disiasat oleh KPK nyan, khususnya Gubernur Aceh, baik. Nyan misboy-misboy yang awak-awak pelayan hotel nyan ka dibayeue nyan untuk selama Gubernur Aceh maksudnya, atau Gubernur Medan atau soe mantong yang ka di-wanted lah. Ka diminta nyan biasa. Maka uroe nyoe, peue nyang tapeubuet nyoe dan peue nyang tapeugah pih dalam Komal nyoe hana aman seubeutôi jih. Cuman hana peue-peue nyak bingong, nyak na keureuja bacut intelijen sipa-i. Jadi deungon haba Teungku Zaki, deungon haba lôn, deungon haba soe mantong ureueng Aceh. Jadi bèk sampai hana broken geuteungoh meungogroe deungon tapeugah lagèe nyoe ka hana geuteungoh ilèe. Jadi nyan hana peukara, nyan keusimpulan jih. Jadi pada hakikat jih, perjuangan Aceh nyoe pada dasar jih, bèk ilèe geutanyoe manusia biasa, meulaikat hana geutham. Pakon? Karena dia dah peujak perintah Allah. Meunyoe malaikat geutham perintah-perintah Allah nyang jipeujak lé bansa Aceh, malaikat tu melanggar dengan aturan Tuhan. Meunan lah kira-kira. Maka hana meusidroe bansa di muka bumoe nyoe nyang jeuet tham perjuangan Aceh. Kecuali diem droe meunyoe hai jeuet keu musoh, cuman diem doa. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah. Meunan adoe meutuah, tetap semangat dan istiqamah. Droeneuh beujeuet keu aset bansa Aceh. Oke. Oke. Terima kasih. Siap, siap. Merdeka. Oke, nyoe sigoe sapo ka lheueh peugah haba. Teungku Riz 07 ka lheueh peugah haba. Nyoe Teungku Moskow nyang gohlom peugah haba ngon Teungku Arkhan dan Sabil Aceh. Nyoe lôn jok ilèe keu Teungku Moskow. Nyoe infanteri nyang lagèe Teungku Atu. Infanteri, silakan, watèe teumpat keu droeneuh. Peue nyang jeuet neubi solusi meunurot droeneuh, meudukung cara Teungku Patulun atau droeneuh na cara laén. Lanjut. Good. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang lôn peumulia rakan-rakan, bil khusus nyang saboh garéh, saboh neudong nibak uroe nyoe, mantong tapeuseutôt buet peujuangan nyoe. Peukara mukadimah lôn peusadeue bak ureueng nyang leubeh awai. Saleuem meuturi nyang gohlom meuturi. Neulikot nibak nyan ilôn, mantong ata lagèe sot, Syeki, peue tamaju. Meunyoe tamaju, tapeurjuang beuhabéh-habéh laju, bèk lé tapreh, bèk lé tadeungoe orasi-orasi, lôn kira nyoe that trép ka orasi-orasi nyoe. Ya, untuk Bang Fadlun, meunyoe memang orasi-orasi nyoe SMK, neukirém laju beudé keunoe nyang tamuprang. Oh, meunyoe memang hanjeuet lé meunan, berarti ka keuh keumbali keupada Ibu Pertiwi. Meunyoe tapeugah-peugah sabe-sabe nyoe hana cara. Nyoe kon mengucilkan droeneuh. Droeneuh di sinan lôn kira ureueng nyang na power. Dan droeneuh deungoe salah sidroe neupeujaroe mandat atau perintah nibak droeneuh almarhum Wali Paduka Yang Mulia. Nyoe di Aceh. Duta luar biasa. Duta luar biasa, Teungku Moskow. Oh, duta luar biasa. Jadi, kamoe nyoe nyang peureulèe aneuk nanggroe lôn teuntara, murni teuntara. Pat na panglima lôn, panglima tok, dia kon dapur ureueng droe teuh. Berarti kamoe teuntara bak uroe nyoe ka meusiseue abang meusaboh donya. Hai, teumasok uroe meusiseue meusaboh nyan. Jadi, tanyoe kan, meunyoe memang taneuk meualat, berarti meualat laju. Bèk lé tapeugah-peugah, bèk trép-trép lé. Oh, hanjeuet seucara beudé neukirém péng keunoe keu kamoe nyang meupeugöt kamoe orasi. Karena meunyoe tanpa ôn baju atau ôn teumeureuh, nyoe hana jalan. Hai, seumiké teuntara ka beh deuh, tamah-tamah lom sakét ulèe teuh ka. Nyoe kon mengucilkan, tetapi pandangan kamoe nyoe berarti teuntara-teuntara lam nanggroe atau di luwa nanggroe nyoe memang spektakuler. Geutanyoe mantong teutem, abang. Cuman jalan satu-satu jih nyang na ka neupeugöt Syeki super power, peue? Super power keu kheun? Nyan ban. Jadi nyan nyang na jalan. Jadi ureueng di luwa peugöt ju diplomat, kirém ôn teumeureuh keunoe atau ôn baju, ôn baju nyang tapeugöt keureuja. Meunyoe tapeugah bak TikTok sabe-sabe untuk tapi penerangan mungkin jeuet, tetapi meunyoe tingkat kamoe hana payah lé bi penerangan, ka lheueh neubi-bi awai lé pendahulu. Kamoe, ya, ban, jadi memang hanya satu pilihan, meunyoe memang taberjuang, tameujuang beuhabéh, abang. Sabab lagèe lôn peugah bak Syeki, hana tapeujuang maté, tapeujuang pih maté. Jadi tapiléh mantong bak tapeujuang, berarti lam keuadaan maté-maté jroh. Meunan ilèe seulapeh abang da, mungkin na paparan atau na iringan. Wis, mantap. Nyan mantap, Moskow. Luar biasa, lôn tamah lom super elegan. Memang, saboh sisi, sigohlom teurlaksana lagèe droen peugah, payah peugah-peugah ilèe. Karena regenerasi nyoe meugantoe-gantoe aju. Na generasi nyang ka tuha, kadang-kadang ka leumoh, hana daya upaya, nyang kadang-kadang sasaran nyang geupeugah lé Teungku Fadlun mungkin nyoe keu generasi muda. Keubeutulan na generasi-generasi lagèe droen nyang ka muphom, nyang leubeh göt, leubeh tuwoe paléng nyan. Tapi nyang sangat penting, nyang lagèe droen peugah, nyang sangat penting, harôh tapeulaku segera. Karena nyoe ka 18 thon, kon sithon, ka 18 thon, ka peue lom. Nah, maksud lôn, ya, geutanyoe lagèe nyan cit. Tapike nyan, ternyata watèe tapeugot persiapan, han siap-siap laju Teungku Bosku nyang hék that memang. Karena pakon? Karena di Aceh hana lé lagèe awai. Beda watèe masa awai Teungku Hasan almarhum, Al-Syahid, beuluwah kubu geuh, watèe nyan ka terhenti watèe di ITI. Ka vakum of the power, ka kosong lom nyan. Watèe geutamong wali, langsung bak jih droe langsung, bak tala jih, bak jih keunong langsung bak ruweueng jih kan. Jadi oleh sebab nyan, lôn kira Teungku Bosku, nyoe keuh nyang teungoh segera mungkin tapeugot, dua boh kemungkinan akan terjadi, lagèe sot, lagèe ata wali peugot di pengasingan na presiden negara, nyan lewat kongres beukali Teungku Fadlun. Dan meunyoe lewat lam nanggroe, teuntèe meunan cit kongres lam revolusi. Nyoe peureulèe persiapan. Oke. Lôn kira nyan penguatan mantong. Asai nyoe sambil lôn peugah penguatan. Nyoe tajuk dilèe Teungku Sabil Aceh, baru Teungku Arkam. Lanjut Teungku Sabil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada adun-adun lôn mandum nyang lôn muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe menurut pandangan lôn meunoe, meunyoe berbicara masalah people power, nyan penting. People power nyan sangat penting. Jadi, untuk taneuk peugöt saboh people power, untuk tauji coba kekuatan super power nyan sejauh mana kekuatan jih, maka harus geutanyoe uji ilèe sigohlom talangkah keu hal nyang leubeh jiôh. Ada baiknya geutanyoe buktikan ilèe ngon people power nyoe, yaitu merebut kembali tanah milik Masjid Baiturrahman yang telah dirampas oleh oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab. Itu, di situ kita buktikan dulu people power itu kekuatannya hebat. Setelah people power itu terwujud, masjid, tanah wakaf Masjid Baiturrahman bisa kita rampas atau kita ambil alih untuk masjid, untuk kemuslihatan masjid. Barulah kita bentuk people power yang berikutnya, yaitu untuk merebut negara Aceh. Nah, gitu. Kalau tanah wakaf milik masjid saja tidak mampu kita rebut, bagaimana mungkin kita bisa merebut negara Aceh yang begitu luas? Nah, begitu. Begitu dari pandangan saya sedikit. Terima kasih atas guru-guruku yang mulia. Oke, Teungku Sabil Aceh, super elegan, super elegan. Jadi, meunoe Teungku Sabil Aceh. Jadi, kita paham. Nyan Aceh nyan kon sekedar, apa, keu tanoh Blang Padang nyang dicok lé Indonesia. Nyan dari Teumieng, Sabang, Aceh Tenggara, nyan mandum nyan ka dikuasai oleh Indonesia. Sampai ke milik Mesjid Raya. Jadi, maka oleh sebab nyan geutanyoe ulôn nyoe harus tapaham. Maka ketika tagerak keukuatan rakyat nyoe dengan tanyatakan sikap bahwa bangsa Aceh ingin kembali menuntut hak kemerdekaan dan kedaulatan ateueh tanoh ie droe, nyan akan teureubot mandum ketika awaknyan ka iwèh, Polda iwèh, Pangdam iwèh, sistem Indonesia iwèh. Nyan mandum akan tinggai bak tanyoe mantong lagèe sot. Hana iplueng laén nyan. Nyang diplueng uroe nyoe kedaulatan dan kemerdekaan. Nyan penguatan jih Teungku Sabil. Göt, beutôi, solusi jih adalah people power. Nyan luar biasa. Oke, Teungku Arkan, lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam takzim lôn tuan kepada Abi Syeki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Perdana Menteri. Su insek ilèe Teungku Arkan. Su. Teungku Agam sebagai dubes Aceh di luar nanggroe nyang sampai uroe nyoe mantong neuseumike keu naseb Aceh, walaupun droeneuh nyoe takalon bak hakikat pasti seunang neuudeb di. Tapi hana neupike keu seunang di, neupike uroe nyoe kiban bansa Aceh bèk meugom bangai peungeut lé awak-awak meuli. Lôn setuju deungon droeneuh peugah, di luwa peukuat laju diplomasi deungon bansa-bansa luwa. Di Syeki pih lôn setuju cit geupeugah lah people power di dalam nanggroe untuk peusatu bansa. Aneuk bansa walaupun na nyang meuli-meuli bah meunan keu nyang meuli-meuli nyan, sabab dan mandum peujuangan nyan teutap na ureueng meuli. Ureueng nyang yö geugadôh keu kanat bu, tapi uroe nyoe ka nyam lé tapeugah. Deungon ada konsep-konsep nyang bak ureueng droe nyang geukeubah lé wali uroe nyoe Teungku Fadlun, nyoe neupeukuat ju diplomasi di luwa. Kamoe di dalam nanggroe, hai pih luwa nanggroe pih lôn pih luwa cit Malaya, pih plueng Malaya nyang ban ka gasien di gampông. Kubu hana ék-ék di datu ka caka putéh. Jadi dari uroe nyoe keuh taharapkan deungon ada pergerakan nyoe, di awaknyan pih nyang ka iduek nyan beusadari. Bèk kamoe gom bangai mantong peugah lôn carông, nyang meuli pih meunan. Jadi, deungon ada gerakan-gerakan rakyat memperkuat argumen-argumen nyoe, termasuk dengan diplomasi-diplomasi droeneuh di luwa, meusaboh mandum ureuëng geutanyoe meusigom Aceh luwa dalam, tapeukong keumbali peue nyang ka geukeubah lé wali awai. Jadi deungon na tanyoe hana putôh-putôh peujuangan tanyoe, walaupun gohlom berhasil lagée geupeugah lé wali, ka meusigom Aceh beudôh lom. Jadi deungon tapeugah-peugah uroe nyoe, tiep malam tapeugah, pasti na ureuëng akan sadar. Bukti jih uroe nyoe meugantoe-gantoe ureuëng inoe bak grup Syeki untuk jak deungoe paparan geutanyoe dan jiék inoe peugah pendapat-pendapat jih. Ini adalah saboh po keberhasilan dalam peucarông bansa. Walaupun gohlom troh hasé lagée awaknyan kheun bunoe hana meudaleh, geutanyoe deungon tapeubuet nyang jroh, nyang peutroh untuk Allah Taala. Nyoe meunan gurée-gurée lôn mandum adoe-adoe lôn, adoe-adoe lôn. Jadi lôn seumangat uroe nyoe deungon na droeneuh Fadlun mantong seumiké keu nasib bansa di luwa nanggroe, deungon na Syeki keu seumiké keu nasib Aceh cit, walaupun geuduek di Pulo Jawa, Lampung, musoh tem peugah haba masalah Aceh. Di geutanyoe nyang di ureuëng nyoe nyang duek di dalam nanggroe, barô tapeugah ka kheun geutanyoe meurangkapeue, ka kheun, ka kheun dah. Sabab watée masa lahé keubeunaran teuh awak kah, api nyoe hana ka teuteuk bati. Keunong prang sibu awak laén awak kah. Nyan hana akan tapeugah han troh, akan troh. Karena watée pergantian rupa perjuangan di Teungku Hasan Tiro dengan Teungku Daud Beureueh nyang hantem-hantem saboh saat payah geutem cit. Meunan cit uroe nyoe. Jadi, lôn sangat seumangat deungon ureuëng droeneuh mandum. Jadi, keukuatan people power di dalam nanggroe pih bergerak, di luwa nanggroe pih diplomasi-diplomasi teubangon laju lé ureuëng droeneuh. Mungkin inoe mantong dari lôn kru seumangat. Até lôn deungoe ureuëng droeneuh peugah haba mantong nyan, oh, ma cukup luar biasa. Jadi, dak kamoe plueng Malaya uroe nyoe hana luar biasa. Keujeuet deungon ka tageugisée Malaya kadang jitap tapak péng-péng bacut inoe. Watée ka tameugerak abu ka tawoe Aceh ka meunan. Mungkin inan bacut dari lôn. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa, Teungku Arkan. Oh, ma, iro gurui bulée ata droen peugah haba nyan kan. Walaupun nyoe ureuëng laén pun ka jipeugah, tapi watée neupeukuat droeneuh saboh ide bahwa droeneuh merasa terpanggil, tergerak lom deungon sabe-sabe na taulang-ulang tapeugah-peugah haba nyoe, dan beutôi mayoritas bansa Aceh uroe nyoe ka mulai teuhah lom pikeran dan ka na lom keinginan untuk geupeubuet. Nyoe mewakili dari ureuëng droen peugah haba, lôn jeuet lôn cok kesimpulan lé saboh session. Bahwa Teungku Fadlun, ternyata bansa Aceh umum jih setelah geuikuti pandangan-pandangan droeneuh nyang seulama nyoe ka treb cit droeneuh seungab hana neutampil bak publik, tapi kemudian droe ka tampil bak publik inoe, nyang barokon droeneuh mungkin hana ingin tampil bak publik, tapi buet neupeubuet lagée-lagée jeuet, nyoe telah menggok-gok kembali perasaan bangsa Aceh, meutamah setelah lôn sampaikan pun hana pri-pri. Tapi setelah nyoe cok saboh kesimpulan dari pembicaraan ureuëng nyoe mandum, ternyata uroe nyoe harus segera, Teungku Fadlun, talahirkan ilée saboh gerakan nyang urgen, nyan harus neubi dukungan di ureuëng droe di luwa nanggroe, beusaban taserukan adalah people power. People power nyoe adalah saboh gerakan, kon gerakan berarti geutanyoe harus segera merdeka dengan gerakan nyan. Tapi sikureueng-kureueng jih gerakan nyoe adalah menuju atau membuka wawasan bansa Aceh lom kembali untuk kembali bak perjuangan Aceh Merdeka. Jadi kiban pandangan droeneuh, peu kheueh siap neusuarakan dan takonsepkan penggerakan nyoe, bahwa gerakan people power nyoe sangat penting dilée untuk talakukan, baru kemudian mungkin nyang kureueng-kureueng daripada pendapat-pendapat nyoe baru jeuet taserukan lewat kongres untuk tabentukkan sistem negara di pengasingan. Nyan kiban pandangan droe menyangkut dengan people power. Peue droe siap neudong di garéh depan? Karena bunoe watée RIS 07 teumanyong, peu kheueh ureuëng luwa nanggroe hana meudukung people power? Nyan kiban pandangan droe Teungku Fadlun menyangkut dengan nyan. Tapi kamoe di Aceh dan di dalam nanggroe nyoe, apapun kebijakan ureuëng droe di luwa nanggroe, apabila melahirkan peue kheun saboh pemerintahan negara di pengasingan nyang jeuet keu manifesto penggerakan geutanyoe, kamoe siap memberi dukungan. Tapi kemudian kiban cara ureuëng droeneuh nyang kamoe teungoh ingin menyuruhkan people power Aceh. Lanjut Teungku Fadlun, kiban jawaban nyang kira-kira jelas, dukung atau tim surukan nyang saban. Lanjut Teungku Fadlun. Alhamdulillah, kru seumangat, beujroh geutanyoe mandum, bèk tupèh jaroe gaki pat mantong. Jadi, bacut sigohlom dijaweueb nyan langsung. Kan bak typing kan na cit syedara-syedara geutanyoe dipeugah, gadoh peugah awak 24 jeuem, buet tan. Nyoe kan seubeutôi jih lakée meu'ah hana tapeusamat tanyoe masjid atau khutbah kan. Watée tanyoe tajak beuet, peu kheueh di dayah, peu kheueh di balée, peu kheueh pat mantong tajak beuet, peu kheueh di rumoh. Kan wajéb tajak beuet supaya taturi droe teuh, taturi Allah, dikheun keutauhidan dan macam-macam lah. Jadi watée tajak tiep uroe Jumat lam meuseujid, pih teungku hana geupeubuet nyang geupeugah cit. Taanggab laju nyoe, TikTok nyoe kan lagée tameurunoe iéleumé peujuangan. Jadi watée teungoh tapeugah nyoe, pane mungken tapeubuet lagée ureuëng pajoh bu. Pane geupeugah geupeugah haba deungon pajoh bu. Jadi meunan cit teungku khatib watée geupeugah haba hana geupeubuet nyan, geupeuingat supaya tanyoe bék meusipak ék leumo, bék meusipak ék canoe, meunan lah, bék keunong najih lah. Jadi keu rakan-rakan nyang typing, hai nyoe kon, hai wal asri innal insana lafi khusri illal ladzina amanu. Jadi nyang geupeugah lé Allah, demi masa manusia nyan, tapi dalam keadaan rugoe, kecuali ureuëng-ureuëng yang saling menasihati di jalan kebenaran dan sabar di jalan Allah. Nah, lôn keupeue teuh amé ayat teuma kan untuk tapeuji. Kadang na cit lakée meu'ah beurayeuk, peu kheueh pancingan, peu kheueh dicoba-coba supaya tanyoe tapeutrang tanyoe, maka watée saat kecanggihan IT, information dan teknologi lagée nyoe, kana TikTok, kana Facebook, macam-macam information nyoe tamanfaatkan demi kemaslahatan dan kebaikan dan antara hak dan batil nyoe peureulée dan cerita tanyoe Teungku meutuah. Jadi bék na terkesan uroe nyoe ta'i bak grup nyan cit tujuan cit apu phép gob nyan hana geuyue lé Allah lagée. Maka perjuangan Aceh adalah perjuangan peusadar bansa blang murka blah di laut, bék jak peugah ata nèk geutanyoe ata nèk jih. Nyan hanjeuet, geutanyoe pih bansa Aceh hana tapeugah Jawa nyang ata nèk geutanyoe. Ha, nyan bahasa kreueh jih lagée nyan. Maka peue nyang tapeugah nyoe adalah bagian daripada kesadaran. Maka hana mungkin di donya nyoe geutanyoe jeuet tamudeb aman sejahtera, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, nyang akan terjadi apabila geutanyoe kuéh. Maka uroe nyoe peu kheueh memang darah hana jeulaih ketika watée tapeugah, "Oh, ka diprak, ka nyoe, ka jeuet, ka jeuet." Nyoe kan peureulée cit sigoe-goe payah tabi ubat-ubat Baygon seubeutôi jih. Meunyoe jamok jeuet tasemprot Baygon nyang maté kan. Tapi nyoe ureuëng peue tapeugah nyan. Tanyoe kira jih keu pembunuh, maka ketika sidroe ureuëng dipoh sidroe ureuëng lagée ipoh meusaboh donya. Ketika sidroe ureuëng ibi bu lagée ibi bu meusaboh donya, geupeugah lé Allah. Nyoe Allah nyang peugah nyan. Maka uroe nyoe peue teuma peunyakét nyang paleng rayeuk di Aceh nyan, nyang keuh penjajah. Nyang keuh antek penjajah. Watée takheun lagée nyoe na nyang beungéh. Antek nyan nyang pengikut arti jih. Nah, ureuëng nyang meuseutia ngon ureuëng bansa blah di laôt nyan keuh antek. Nyan dalam pemahaman Kamus Besar Bahasa Melayu. Ata na ureuëng hana jiteupeue peue makna antek. Bék beungéh. Nyoe tanyoe hana tameuseutia ngon musoh, pakon beungéh. Nyang beungéh-beungéh nyoe nyang ka meuseutia ngon musoh. Jadi meunan. Jadi pemahaman masalah setuju atau hana setuju, sepakat atau hana sepakat, support atau hana support, mendukung atau hana mendukung, ketika terjadi kongres, ketika terjadi people power atau revolusi peue nyang dipeujak, nyoe tacok saboh contoh meunoe Teungku Syeki dan rakan lôn nyang teumanyong meunoe. Jadi, na teuingat droeneuh tanggal 18 September 1999 terjadi Sirarakan Phone nyang berhasil dipeutreun ureuëng lé awak Sira uroe nyan, lé sayap sipil, 2 juta droe nyan di Masjid Raya. Nyan kan kali super power, ka di ateueh super power, ya. Cuman nyan di sinan cuma dilakée referendum, ka hana dinyatakan Aceh merdeka. Peu kheueh meugunci abah daripada almarhumah Teungku Nur Asikin nyan, Cut Nur Asikin. Nyang kan jeuet keu singa podium pada saat nyan. Peu kheueh Mister Nadar uroe nyoe nyang pernah jeuet keu wakil gubernur Jawa ipeuduek Aceh, wakil Irwandi uroe nyan. Oleh Sira. Seandai jih nyatakan merdeka, ka merdeka Aceh uroe nyan. Tapi hana meugerak abah nyang lakée referendum. Padahai nyan kesempatan bangsa Aceh luar biasa. Mungkin tapuwoe bak Allah lah keudai lom. Begitu keuh usaha bangsa Aceh. Meunan cit people power nyang geutarget uroe nyoe. Peue teuma konsep jih, peue teuma agenda jih, peue teuma target jih, peue teuma common goal daripada revolusi ataupun people power nyang akan geugagah lé Teungku Syeki. Sehingga watée tadukung nyoe geutanyoe na saran untuk tabi. Target jih peue? Hanya sebatas untuk Aceh. Target jih peue? Hana sebatas untuk jak reupah Blang Padang uroe nyoe atau wakaf Blang Padang nyang na hareuta masjid. Kiban? Ha. Target jih merdeka, betul. Target jih merdeka. Oke, izin bacut. Ketika target merdeka nyoe, maka persiapan jih hanjeuet lé pura-pura dan hana lé cerita bak koma lagée nyoe. Harus cerita di yub tanoh. Maka maaf cakap, setiap petinggi atau presiden Indonesia di Jakarta hana cerita jih. Operasi Jaring Merah, operasi DOM, operasi nyoe, operasi jih, macam-macam, pagar betis. Hana peugah awaknyan, ipeujak aju. Maka geutanyoe hana teupeue lom di dalam strategi ureuëng Aceh nyoe, geutanyoe kan hana intelijen nyang jak sikula lagée intelijen sikula CIA atau KGB atau Mossad lagée awak di Israel. Mossad Israel luar biasa awaknyan. Ha, jadi Aceh hana tanyoe. Geutanyoe kan hana, nyoe kan istilah jih strategi amatir, hai lakée ma. Karena tentera tanyoe pi tentera watée bunoe na syedara geutanyoe dari Moskow bunoe neujok budé keunoe, nyan kan lakée ma beurayeuk adoe meutuah. Nyan bahasa-bahasa nyan dikalon lé gob geutanyoe lagée peue istilah na deuh kekecewaan. Ha, maka uroe nyoe peureulée pemahaman yang komprehensif kan, arti jih dengan ilmiah tapeugah haba nyoe, sehingga watée taungkapkan sesuatu nyoe bék sekadar amatir, beuna profesional lah bacut. Sabab bak watée tapeujak prang nyan harus uroe nyoe harus tarubah strategi di Aceh nyan. Pajan habéh prang dan pajan yue muprang. Bék sempat lheueh tayue muprang, hana habéh-habéh prang, maté ureuëng mandum ka hana hasil. Nyoe hanjeuet. Dan sistem jih peue? Semi gerilya, full gerilya, atau beutôi-beutôi gerilya. Nyoe hana kan? Jadi jeuet-jeuet droe keu lagée nyan. Dan peue target jih? Target jih bék geutanyoe beutôi ka jeulaih untuk merdeka, tetapi bék mengorbankan rakyat semesta. Maka di Aceh nyan uroe nyoe penting pemahaman dan pemikir strategi nyoe nyang hana main-main untuk mencapai target dan tujuan. Maka uroe nyoe geutanyoe di Aceh nyan peu kheueh di dalam perjuangan hana lé pemikir nyang na ureuëng peujak hop nyan na lé. Geupeujak hop nyan hanjeuet. Ha? Bék lagée main bola yue bak u nah, rhom tipa bak u tu. Kon lé bola, ka keunong lueng, ka keunong bak u rhom tu. Jadi tanyoe walaupun hana that profesional, ya semi-semi profesional lah. Bék lagée kejadian baroesa. Di ureuëng kadang hana iteupeue sapeue, tiba-tiba ka ikoh budi ju geureumpang-geureumpung. Nyoe kan parah taevaluasi. Oleh nyan di luwa nanggroe nyang lôn teupeue, lôn peutanggung jaweueb karena lôn teupeue. Mandum peutinggi nyang uroe nyoe ka nyang menyerah ke dalam sistem Indonesia nyan, nyan mandum kerja sambilan, kon fokus 24 jam keu kerja keu perjuangan, hana nyan. Malah setiap agenda pertemuan-pertemuan tingkat tinggi di Eropa nyan ilakée uroe satu watée uroe keu pri. Hai lôn peutanggung jaweueb. Cuma aku pun lah sebut nan mandum turi droen kan. Ha, nyan mandum sambilan. Maka uroe nyoe perjuangan Aceh, peu kheueh Teungku Syeki uroe nyoe beutôi-beutôi geuberjuang, bék lé sambilan. Bék lé apa, kuamai matoe lé, untuk kuinta neumiet, meunan. Keu lagée nyan perjuangan. Beuna manajemen yang mengatur sistem finansial dan logistik sehingga para pejuang nyoe jeuet dikerja 8 jam. Perjuangan 8 jam istirahat, 8 jam sosial. Karena dalam 24 jam nyan tanyoe berdisiplin. Bék teukesan watée tanyoe apa droen teungku, pane deungoe kue u. Kiban cara tentera agam tinggai u. Maka sigohlom tanyoe tabentuk nyoe mandum peureulée perencanaan, ikheun planning. Maka untuk mencapai target nyan na siasat i. Cuma kon dalam komal nyoe lé apa terang nyoe. Nyoe lakée ma. Pakon di sipa-i jaga Aceh nyan 78 thon ka kekal uroe nyoe. Arti jih awaknyan na rapat harian, rapat mingguan, rapat kuartal, rapat bulanan, rapat nyoe han teupeue-teupeue rapat. Ureuëng Aceh rapat watée meuninggai ureuëng saja. Hai, kiban inan? Pane hana koma inoe kamoe ka deuk. Latihan kiban? Pane nyang meurumpok bak ureuëng meuninggai. Atau bak ureuëng meukawen. Atau bak sigoe bak sigoe meuseujid, bak meuseujid. Kan lagée nyan. Maka lakée meu'ah beurayeuk bak ureuëng droeneuh, ilôn hana lôn peuremeh ata nyoe. Maka ureuëng Aceh uroe nyoe harus berpikir, harus geuseumiké dan peumiké geutanyoe harus profesional dan harus tateupeue teuh peunyakét peujuangan, teuh parasit peujuangan. Ketika nyan ka tateupeue, nyan ka tateu'oh sasaran peue nyang harus tapeujak. Nyoe kadang cit munafék tamboh sampéng lam meuseujid tamong jih. Padahai musoh teuh memang jih Allahu Akbar jih bi seutôt. Padahai musoh tanyoe, trok ék jago ngon tamong. Maka peunyakét nyang paleng raya di Aceh uroe nyoe adalah munafék. Munafék tamong. Nyan keuh lôn. Hana, kon bangsa belah di laôt. Nyang poh ureuëng Aceh keuh lôn wali si ureuëng Aceh. Nyang jeulaih. Hana mungken ureuëng Aceh ipoh lé ureuëng Amerika, hana mungken ureuëng Aceh ipoh lé awak-awak Israel. Sabab Israel meuteumpatan Aceh. Nyan peureulée pemahaman profesional bék lé amatir. Jadi watée prang baroesa maté ureuëng sia-sia. Oke. Peukajian tunggu sikit. Jadi poin jih tetap Muhammad bangsa Aceh luwa, ateueh nan keugat tetap geudukung, kecuali nyang teugantung bak person. Agam Teungku Fadlun. Lanjut, neutulông jelaskan sigoe. Lanjut, lanjut. Negara yang pernah merdeka tanpa harus berperang dengan gerakan People Power. Negara-negara mantong. Nyan bacut bak lôn. Oke, oke, Teungku Ris, meunoe, meunoe, meunoe. Bunoe tapeukerucut ilée masalah People Power nyoe, peu kheueh ureuëng luwa nanggroe geubri sokongan dan dukungan, atau memang nyan na planning dan misi daripada ureuëng luwa nanggroe untuk People Power? Nyan bunoe talakée jawaban. Ternyata Teungku Fadlun pada prinsipnya geudukung, tapi beuna persiapan. Sebenarnya meunyoe memang nyan geudukung, berarti persiapan luar dan dalam harus tapersiapkan. Jadi memang meunyoe tapeubuet untuk bak tindakan, tentu na nyang di miyueb tanoh, na nyang secara terbuka, na hana terbuka. Tapi persoalan uroe nyoe, ka 18 thon memang nyoe gohlom tergerak People Power nyoe. Jadi maka oleh sebab nyan, meunyoe memang geutanyoe harus talakukan nyan, tentu harus tafokus lé pergerakan People Power nyoe kiban. Lagée peue nyang neupeugah droe bunoe, referendum watée masa sikureueng-sikureueng nyoe sudah ka berjalan, tapi hana ilakée merdeka, malah dilakée opsi referendum. Jadi pakon han kemudian geutanyoe uroe nyoe tamulai lom mata nyan, bahwa bék di talakée referendum, tapi tanyatakan self determination, menyatakan sikap kemerdekaan. Jadi nyoe keuh uroe nyoe, sebetulnya ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe beuna agenda nyoe. Nyoe meunan Teungku Ris nyang peureulée tapeukuat ilée sigohlom neutanyong droe toh nanggroe merdeka, peue lewat referendum, peue lewat merdeka. Dan tentu mandum lewat, na nanggroe nyang merdeka, na nanggroe nyang hana merdeka. Jadi nyan gohlom na penguatan jih. Cuman nyang maksud siap tadukung. Tapi meunyoe neuseurah bak lôn sidroe Teungku Fadlun atau ureuëng luwa nanggroe, tentu nyoe hana akan jalan. Peue nyang ka lheueh lakukan? Karena gohlom na support dukungan maksimal yang disampaikan oleh ureuëng luwa nanggroe, saban-saban tasurukan, saban-saban tapeugot agenda, saban-saban tapeugot rapat, semoga beujeuet tajalankan nyan. Jadi lôn kira nyoe keuh nyang gohlom talakukan, oke?